Бүгүнкү 8 март bayramыңыздар кутlu болсун. Ушул алыскы Москва шаарындагы кызыңыз Турсунайчы Элмесченин атынан келдик. Аз да болсо көптөй көрүп кабыл алыңыз. Денсаулыгы үчүн болсун, биздин бактыбызга дайыма ойноп күлүп жүрө берсин. Нерелерин багып чоңойткон ул кыздардын балдарын урматсын, көрсүн. Тойлордо башыбызга дайыма эсин аман болуп жүрө берсин. Майрамыңыз менен апа. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütkül alemde yaratgan Allah'ıma hamd sanalar, maqtovlar, damazalar, şükürler bolsun. Muhammed Peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem'e salam salavatlar bolsun. Mana şu baldarım, Rossiyada жүрген kızlarım şu sizlerdi jo'natibdir. Tani jandari sog' umrlari, uzoq rizqlari baland bolsun. Hamisha olissin, oldirishmasin. Umrlari, uzoq rizqlari baland bo'lib, baxtli bo'lib o'zlari bilan o'zlari bo'lib yurishaversin. Hepsine tancanılar sağ olsun, maksadın arka yetkili. Amin. Her kanal günlerde yürüyor vergiler. Amin.